Fung kaham chutul lam sogo lang mani YouTube channel lo ang nor ni buku Shade Burma ang nor ni bagai tinna hanya hai kasha ko buru shari video tu hebi ka hakin nor plan bathuk zara khanawi tongdi nang ano ya karai te khorshani angai funugo ano nang ano ya karai te khorshani angai funugo ano haipano nang mutu naragdi joto borok kubai khabe hamsa kya haipano nang mutu narak di joto borok kubai khabe hamsa kya nang te khorshani angai thangka nang te khorshani angai thangka pano ang hamsak ma haike no ke bo hamsa galak poito khlayo ang nang ano pogi thanga na hanai poito khlayo ang nang ano pogi thanga na hanai ang tong thogo ang khaksang manu tabuk bo bonono kabri wanu nang ano kabri ma haike tabuk bo bonono kabri wana nang ano kabri ma haike tabuk bo bonono hat khaye na te ignore khaye na nang ano khaima haike pora pokha nang ano hat khaima ro tabuk bo bonono hat khaye na nang ano khaima haike no hamza konono tabuk bo agini haike no hamza gonono tabuk bo agini haike no haipano nang sia ani hamza mungno haipano nang sia ani hamza mungno te ang bonono ani hamza mano funung namu chungliya haipano ang bonono ani hamsak mano funung namu chungliya tini bagam shikno angka khlayo tor tini video jajagan hanai যদি channel tini video jajage tongke like share comment khanya ta pokdi teni tabnu pulya an channel tongka please kan channel no subscribe khanya di tai dol rok e bani subscribe borong na kaisa kok sanam chungko ani community o ang kaisa post khaijak tongo aro mane norok boma hai video ebe boma hai shairi khana namu chung ano kisa comment khai sadi please norok judi se attitude shairi khana namu chung khang tu bunai eba sad eba romantic eba love shairi eba propose khamani eba sad amo hai kbangma shairi norok ano judi mane norok khana namu chung kha hingke ang nong ni bagi tubi phainai norok kisa comment khai sadi amsak no kha khlayo jotono kaham no tongbai na hanai hambai jotono kaham no tongbai di